Styrjaldar þjóðanar skiptist í tvö bandalög, annars voru Bretar og Frakkar og síðar Sovjetmenn og Bandaríkjamenn ásamt bandalagsþjóðum sínum og voru þeir kallaðir bandamenn. En hinum megin víglínunnar voru Þjóðverjar, Ítalir og Japanir og nefndust þeir Möndulveldin. Eins og í fyrri heimsstyrjöld reyndu Norðurlandaþjóðanar og nokkrar aðrar smjóþjóðir í Evrópu að vera hlutlausar. Vorið 1939 voru mynduð samsteypustjórn Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks og Alþýðuflokks, svokölluð þjóðarstjórn, en sósíalistaflokkurinn var í stjórnarandstöðu. Stjórnin hafði verið ætlað að takast á við þau vandamál sem þjóðin steðjaði af völdum kreppunnar, en nú hrönnuðust upp nýju vandamál vegna styrjaldarinnar, svo sem vöruskortur og alsælni þeirra þjóða sem átti ófriði. Í apríl hernámu Þjóðverjar Danmörku og Noreg þrátt fyrir hlutleysis yfirlýsingar þeirra og þar með slitnuðu tengsl við Danmörku. Þann 10. maí 1940 hernámu Bretar svo Ísland. Bretar byrjuðu strax að koma sér fyrir og hófu miklar framkvæmdir, byggðu virki við strendur landsins, flugvelli og herstöðar og síðast en ekki síst hús fyrir hermennina. Undarlega byggingar og bárjárni sem luti út eins og tunnur sem grannar voru að hálfu ofan í jörðina. Atvinnuleysið hvarf eins og dögg fyrir sóli, allir sem vildu fengu vinnu hjá hernum. Mikill eftirspurn var eftir vinnuafli og því hækkaði kaupgjald umfram vöruverð. Erfilega gekk að fá fólk til að vinna við hefðbundin atvinnugreinar, svo sem landbúnað og fiskiveiðar. Ekki þótti Bretavinn hafa góð áhrif á vinnusiðferð þjóðarinnar. Fyrstu ár styrjaldarinnar stóðu Bretar höllum fæti gagnvart þjóðverjum. Þeir leituðu því leiða til að losa her sinn hér á landi, því þeir getu nýtt hann betur. Það var því úr að Bandaríkjaher tókuð hlutverki þeirra árið 1941, þó svo að Bandaríkin var ekki orðin þáttöngundur í átökunum. Yfirleitt voru samskipti Íslendinga og hermannanna vandræðalaus. Nokkru sinnum kom það til alvarlega árekstra og urðu hermenn fáeinum Íslendingum að bana vegna slysni eða vegna þess að þeir hlýttu ekki reglum og fyrirmælum. Einnig urðu samskipti hernámsliðsins við kveðfjóðuna tilefni árekstra. Fyrir margar ungar stúlkur opnuðu kynni við hermennina mögulega á nýjum lífstíl og að öðlast margháttaðan muna sem þótti eftirsóknarverðir. Gárungarnir gripu þetta orð ástandið á lofti og fara það smá saman yfir á samskipti hermannanna við íslensku kvenþjóðina og hið síðan verið talað ástandið í því sambandi. Eftir ýmsar tillögnir til stjórnarmyndunar og setu minnihlutastjórnar var boðað til kosninga 1942. Í þeim vann sósíalistaflokkurinn stór sigur sem á að mestu þakka framgöngu hans í skæruverkvöldunum og svo því að handtaka ritstjóra þjóðviljans. Ekki leysti úrslit kosningana stjórnarkreppuna og fór svo að ríkisstjóri skipaði stjórn þar sem engin ráðherrana átti sæti á þingi. Hún var kölluð utanþingsstjórnin og átti að reyna að koma böndum á efnahagsmálin. Árið 1941 var samþykkt á Alþingi þingsályktunartillaga þess efnis að Íslendingar höfðu öðlast rétt til að segja sambandinu við Dani upp vegna að þeir höfðu ekki geta staðið við sinn hluta af sambandssamningnum. Skiptist menn í flokka þeir sem vildu skilna við Dani eins fljótt og kostur var á. Voru kallaðir hraðskilnaðarmenn en hinir sem vildu fara sér hægt kölluðu sig lögskilnaðarmenn. Þeir síður nefndi voru úr öllum flokkum en áttu mestan hljómgrunn í Alþýðuflokki sem hafði mjög sterk tengsl við danska jafnaðarmenn. Á endanum samþykkti yfirgnæfandi meirihluti kjósenda 97% í þjóðaratkvæðagreiðslu að sambandi Danmörkur og Íslands skyldi slitið og stofna lýðveldi. Það var svo formlega stofnað á þingvöllum 17. júni 1944. Sveinn Björnsson ríkisstjóri var síðan kjörinn forseti. Styrjöldin í Evrópu lauk í maí 1945 og í Asíu haustið sama ár eftir að Bandaríkjamenn höfðu varpað tveimur kjarnorkusprengjum á Japan. Austur Evrópa og Balkanskagi að Grikkland undanskildu lenda áhrifasvæði Sovjetríkjana, en Vestur og Suður Evrópa áhrifasvæði Bandaríkjana, Breta og Frakka. Mikið tjón hafði orðið á styrjöldinni og ljósta uppbygging yrði mikið verk. Ekki urðu Íslendingar fyrir miklu eignatjóni í styrjöldinni. Ef frá talið tjón á skipum og bátum en ef miða við mannfjölda létust hlutfalla fleiri Íslendingar af völdum styrjaldarinnar en Bandaríkjamenn. Meðal þeirra var ráðstafana sem sigurverðarnir gerðu til að tryggja frið var að stofna alþjóðasamtök Sameinuðu þjóðarinnar. Innan þeirra átti þjóðir heims að geta leyst ágreiningsefni sín á friðsamlegan hátt. Stofn þjóðarinnar voru þær þjóðir sem sögðu höfðu möndulveldunum stríð á hendur en hlutlausar þjóðir gengu fljótlega í samtökin, þar á meðal Íslendingar.
Sjálfstæðisflokkur, sósíalistar og alþýðuflokkur mynduðu stjórn sem nefnd var nýsköpunarstjórnin síðla árs 1944. Markmið nýsköpunarstjórnarinnar var að nýta gjaldeyrisvarasjóðinn í að endurnýja atvinnutæki þjóðarinnar, einkum fiskiskipaflotann. Stjórnin hélt sínu striki og að stríðinni loknu voru togaraflotinn að mestu endurnýjar og fjölmargi nýju bátar keyptir frá Svíþjóð. Auk þess voru reista síldarverksmiðjur og hraðfrystihús og lagðar grunnur að miklum breytingum í landbúnaði og iðnaði þó ekki kæmi nema fáar þeirra til framkvæmda. Í menntamálum var einnig tekið til hendinni og miklar breytingar gerðar á menntakerfinu. Einkum í þá átt að gera öllum kleift að mennta sig á annað borð höfðu til þess hæfileika og áhuga. Áhersla var lögð á að opna unglingum leiðir í framhaldsnám. Uppalega var hugmyndin svo að efla jafnt verknám sem bóknám en niðurstaðan var að það var einkum bóknámið sem eldist. Allir sem stóðust landsprófið sem var svo nefnt átti nú kostaði að komast í menntaskóla. Þeim fjölgaði einnig sem fóru í formlegt innnám og iðn skólum. It's been a